Ya. Kalah. Langsung mainkan. Oke, langsung teman dari Chandra. Iya. Tadi hanya ditusuk Cindo. Kok kayu-kayu lasuran alun tantu denai minta usah tuan buru sangko denai anyo singgah sajo ado rasu sana sakampuang sapa mainan sama dunia mangko tapi jalan mantuan sakayo tuan banggakan apa guru kayu balinda punyo dan punyo Allah jauh dari dun sana biarlah dapat api asal bangunan nagari kayo lasuran alun tantu denai meminta usah tuan guru sanggo denai anyo singgah sajo ado raso dun sana kong sapa mainan sama dunia mangko tapi jangan tuan kadang pernah nggak tuh lama kata dia konser lah di kaset di no musik pas